the glory of God and the anointing of God are two things. O le mamalu le tua, ma le whaunga le tua, e lua mea ia, ese. Amen. O le whaunga, o le mana lea e whai ai ngā luenga le tua. O le whaunga o le pese, e le lea le pese. O le whaunga o le launga, le launga. A o le mamalu, e sauro le mamalu, alu lo whaunga e malolo. Amen. When the glory of God comes, we allow God. Also beautiful presence of God, beautiful worship. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ia, malo lava le nei tae. So elau tusi ile. Salamo, salau matolu. Fai mua fai upuelua. Psalm 103, verse 1 and verse 2. Ele umilaunga, ua fia ai le whailaunga. Ma ua tau wha le leo le whailaunga. Amen. Salamo, selau maltolu, whai umua, whai upuelua. Psalm 103, verse 1 and verse 2. Salamo, maualau tusi la tatu whaitau, ia, lo ua ngā ngai ia e whamanu atu ia Iova. Lo fatu o umama, mo fatu ngao, o upuna ivi, lo mafaufau, me umalai tutonu, whamanu atu ia Iova. Amen. Bless the Lord, O my soul, and everything that is inside. Bless His holy name. When we come to worship God, that totivivi, amailo mafofau, amayo falongona, angongolo mailo manava, uafia ai fai mangava. Au e ke ngongolo o lela e saungi e kapua I mo le tua. Fa maile tavita, mea lai te tonu ia tea. Kamai lima, kamai vai, o laulu, pe o laulu leo koe kau kukupu mai. Ia vivi, ia Yehova. Amen. Bless the Lord, O my soul, and everything that is within me. Bless His holy name. Amen. Second verse, whamayar whai upulona lua. Whai kaumat kak whai upulua. Bless the Lord, O my soul, and forget not His mea alofa. Wai wa mau se mea alofa mai le tua. Fa mai la asau ke tapuai. E te tapuai ma le whaftai I mea alofa le tua ngā watu ia oi. We worship God with all His blessing. Ai awana I ngalo. Forget not the benefits. O isi ka ngaka e ola le benefiki, ai le sau e kapua I whaftai le tua langa benefiki. O te whiatala noa I le mata upu o le vi inga. Topic of worship this morning. O le mata upu o le lau mafutanga ma le tua, relationship ma mafutanga I le ainga. Masalo la aleo o le ainga le tala, ai la amata I le
mafutanga o ima le tuela i le worship. Ua tātou masani in your relationship with God, sa tā ua lau taimi lea ma le tua, taimi e whaita wai lau tuspa ia, taimi e te tatalo ai, taimi e te whaalongo ai, but the aspect o le vahenga o lau taimi ma lau relationship ma le tua I want to touch on is worship. O le viinga is your lifestyle. O le viinga lea. Ia e alo fatu le li lo atua, ma lo loto atoa, ma lo nganga atoa, ma uvai atoa, ma ngifo atoa, ma every atoa, you worship God for all that. Fa mai lo la il fa salamu, everything in me worship God. Yone fa lua tolu lua fa, fai ka umar ka ko yonge fa. John 4:23-24. Mai fu sau si maranga microphone ma se kuspa ia ia fai ka umar pe sau mar ka ko. Ia John 4:23-24. Ko ule mai kia reo wainga. A e o mai o naso, wa o nei fo i ai, o e tapua i wha maoni la tō te tapua i li tamai le anganga, ma le wha maoni, a wā alosa i le tamā, i e tapua i wha pēnā ia te ia. Amen. O le ali, the next verse. O le atua o le anganga lava ia, o e tapua ia te ia, e tatau ona tapua i atu i le anganga ma le wha maoni. Amen. O tātou whaalongo ia upu. Whai mai ua o mai le aso. E te tau o na tātou tāpuai i le atua, i le anganga ma le whaamaoni. There is an anointing of worship that is falling in the church recently and right now. Le anganga o le whaamaoni, the glory of worship that is coming. Whai mai lana whai upu lea. A wā o lo o sa ili mai lea tua ye tapua i le nganga. So in other words, lana winga lo upu sa ili, God seeks o lona winga o lai le iloa kangaka. O lai le iloa le tangata tapua i. O la lai alu lea tua sa ili. Sa ili. Sa ili. O whea o ia bipvili a mutisunga ya. Sa ili. E sa ili la le atua i le tangata tapuai i le nganga malfa maoni. One moment God is sa ili, God is looking, and then when God find, a mawaro le atua tangata o na whamaila i o le atua. Oh, I can see you. This is the one I'm looking for. Isaiah ono. Isaia ono, whai mua, whai upue lua, ko akul ka ko microphone, il tato whai tautusi, e se le maanga i ora whai ka kusere oinga. E la ngonga i tu whao le lalo langi, le whai tautusi pa ia le oina. Oka. Laki ringa i whai au, ha manuia ina. Amen. Isaia ono fai mua malelua. Lo fa pe ona fetalai mai o Yehova. O le langi o lo no fo lea. O le lalo langi o le mea tu wai o vai lea. O I fea le fale to te faia mo ha. O I fea fo le mea o te malo lo hai. Na faia ia mea. Fai mua nga. Fai mai le tua. O o ia lo no fali i le langi. O le no fali i o le tua. E kumui a ngelu ma ke rupi mse rafi. O le pau ale la komea, o le vivi. Ai tu atu o lo ngongofu ai i a toi ina e tofia. Ko sufa? Lua sifu ma le fa. O le pau ale mea ko inga i fai. Fai mai la le tua o lo unofu ali e kumu le vi inga. E me kua i o vai, e kumu fo le vi inga. Fai upu e lua le waina.
Kau le la ngonga la mea. Ki lunga mea le wang. Ia, koe hatu. Ngala. La whaia ia mea uma e ulima. Sai ai lava ia mea uma. Ia tau fina. Whamai le tua. O mea maanga ko ke fia. Ka whaia e ulima. Look at these hands. O lima nge whaia. O lima nge whaia. Ia mea maanga ko. Mana tua. Whamai ia le yoane. O lai sa ili. O i lai maua i le tua le tangata lai sa ili. So o lola leinganga. Se pe so ke le kako microphone. Ua feta lai mai ai Iova. A o le nele tangata o te wa ai iai. Kauwhironga. God said, o la uwa ai lai le, i la usu enga o kaka le worship. Esu ea, e iei le kai mo ke mawanga i kaka. There comes a time I can see the one I'm looking for. Amen. O le hartala le tu na le wai. O le ua wha maulalo ma le loto tinga. O le ua ngā tete fo i la upu. Amen. O le ua wha maulalo ma lea? Ma le loto tinga. Loto tinga. O le hale winga o le mea. Lo inga o ki ngā loko. Se kalasis. Upu peritania, the one who is humble and contrite heart. O lona winga, o le tangata ua sala momoni. Feel sorry. Iana me se senga whai. Ua sala mo, ma ua tinga iana ang sala. O le tangata lea, e kau ieiwa aia le tua. Whai mai la i o le tua. O ke su ea, o te maua lo le tangata, o na ova aia kunga iei. So the people I look for, with real worship, o tangata leo te su ea, e mongi kong wale worship leo ke su ea. Amen. O le tangata e loto maulalu. Ma le tangata ua salamomoni. Le ki oa wha male tuspa ia, o e wha maulalu, e makua i lau ia i le tua, le loftu noa. For my favor, I increase on those who humble themselves. Aro makua i o ke e argaka wha maulunga. Wha uma mai malesi whaswhai upunga ia. O le ua ngā tete fo i la Oi. upu. E le ngata ngā maulalo le lotu. Ai ngā keke. Se kako ngā keke whape. Se ngā keke whape. Ia. E le ole ngā keke ranga le whai. And those, listen, ma i la tau e ngā tete for those who have the fear of God. Have you ever wondered what it means to worship God? Have you ever, maua e le revelation o le tangata le su e le atua e tapua i le anganga ma le whaamaoni? Now you got an idea. O le tangata lo to maulalo, o le tangata ua makua i whako ese ianga mesese, ma le tangata ua ngakeke. O le ngakeke, wa yailo matau i le atua. What does that mean? O le tangata ngakeke, kampu shikara mama. O le tangata ua ngatete, wa aipe pakeke. O le tangata le ua iei le fefe le atua, so se mea lava se, so se angsala, so se ase mea, ua musu e whai. A ka woso mai le pepelo, ua kua i musu a pepelo. A ka woso mai le whaikio, kua i musu e whaikio. Kua inga keke ani mamalu le atua, ma kua i musu. That is real worship. Those are the people that God is looking for real worship. How is your worship? Amen. O mai lala worship. That is why I strive. O le mea ngau ke ngau waia u le mea leo le amia tonu. Because I know what God can do when you worship God in spirit and in truth. Ai kilo le mea ngā. E o ka okangi
Mau wha makalanga wha makala ai le kapua i le tua le nganga wha maoni. A wha mai isa ia. Sa ulalo. Sa ulalo. A kere njau me se wha ko ese. Ma inga keke. Ko rua mea hifi na mea. Loko maulalo, contrite heart. If you look up the word contrite and all the synonyms, maisi upu e whamakalai, a e alula sikaki, ma apalai, o oe lai whamarikus pa ia, e le koe su ea oe le kua. E kilo le tua ia te oe. O na whai mai le o le tuspa ia, o e sa ili e le tua, e maua. And without holiness, a le ai se whapa ia ina, e le mawhai ona e tilo i le tua. When God sees you, a tilo le tua ia te oe, okay, aku wha malosi, ia a vea oe, ma le tangata ua maua i le tua. Ai le o le tangata o lasu e a le tua. O le sika ngaka ua levanga loko, o lasu e a le tua. O a whea e wha maulalo ele li ilia. O a whea e wha ko ese ele li ilia. Ki nganga i loa ua kamu wha mangalo longa usula iu. Ki nganga loa awar ka wha alai whai ei. E le ka ia o mawanga. O kere fia ki kiro fo iai. And God said, o le tangata la le o ke maua loa. O ki kiro lo iai. Te lor tala Mose, mai Mose le tua, se o ka kikiro ia oe. Fa mai le tua, ili ngalo pakua ki makamaka ia. Sanga vai luma. Ai ke lo, e ke ola lo in real worship life. Then God sees you. Fa mai la ia lo upo le tua, au noa ma le ola whapa iaina, for without holiness, no one can see God. Amen. Whai mai le tala yopu. I have heard of you. Nga o whaalongo ia ke oe. Ke le lau whaalongo i le tua. But now I can see you. Nga kud poelo yopu. I roa tu roa yopu. Wow. I've heard about you. But now I humble myself. Yopu. Tolus fu malva. Na o whaalongo ia te oe, nga o whaali ia te oe, ma kua i o komumu ia ke oe, nga o kau mawhai e whai se keisi ma oe, but ole nei, ua e whetalai le tua, Yopu be a man. Yopu said, ua unga keke, ua o whako ese. God said, whamai tala le tua, e ke lei loa o Yopu, ua unga whaia oe. Nga o whaia, o kingi vai, nga o whaia o lau nguku, nga o whaia mea uma, nga o whaia le sami, nga o whaia le paramandi ngai ke ai ai, nga o whaia le awala ngai whea ruarua i elau ka vale, e ke fia poko ia ke au whamai o. After that, Job said, wow, nga hampo lolo loko, nga unga keke loa, now I can see you. And now God can see Yopu. Yol kala le tua ya Yopu. Yopu, la tapol mea. La tapol mea. E alanga le tapolesi. Langa la asu e le tua. Amen. Tavita. Famalita la tavita. Ile salamo se lau maltolo. Lo uanga ngai fa manua tuia yo. Mea umafoi. O kavika. E o mai I. O makua I makau kia le life a Tavita. Naughty Tavita. He was really naughty. O Tavita nga sau kavika o tatou malamalama I le o langa o Tavita. E laku e kau mafiliskia. Ai o ke ngia o ngauso. O ai o isi kenyi. O ngai ka milo halisi. Kalu ele kala lo uso ngawhaya oe. I le luas furkau sangara wakea. O na I kāle si o kaiminga I, kalu ai upu o ngā uso makua whawhi ngā whai ai. Ngā umala ia latu. Saus Paulo, Saulu kupo Saulu, kuri ka vika e whasio Tavita. Uma ua kako loa le whainga ka o Tavita o se tangata le tuspa ia
o le makua I mawhakia o longa mawhauwhau I le mele o le mental health. E mawhakia te stress, e kaua tu spaia o le stress, ma le distress, ina ua o tā vita le matautia, e le taimi na whai mai tu spaia, ua alu ka vika whai tau le au whai o le au kau. Count the people, ai le isa ili le tua, o na le fia leo le tua, whai mai le tua ia tā vita, o lau whaasalanga oe, e kolu me ki piki ai, me mua, o le alsau le onge le nuu, e kolu kausanga. Kolu kausanga le aonge le mea, longa lua, o le aiei le malei le nuu, tolu wa yasu. Lona tolu, o le awhioti le nuu, e whioki. Whamai le tāla tā vita, o kaso ki ngā, ma kua i o stress. Whamai la i o le upo tā vita, le tua, o le a o piki le number 3. I want to pick number 3. E sili lo u pa ui a au iova. Ngai lo u pa ui a au fili pe a mai fasio. I will rather fall in the hands of God. You see what happened here, ya kawika? Wa makang kekeke kawika. Wa makang sa ulalo la kawika. O wha maulalo tā vita. O na whai le atua le mea, o na whai mai lantuspa ia, ua wha maulalo tā vita, ina ua whiko se furunga whioki. Whiko se furu afe, ngai kangaka Israelunga whioki. Ke maua tala le Samuel. 70,000 ua makua I mafa kia tā vita. Ai wha mai lala tuspa ia, ina ua uma ona, a ua wina tā vita le mea lea, o na alu leo tā vita, ua sauni e whai se altar, e tapua iai le tua. Lakuna ka vika e whai le altar. Wa mai tala tuspa ia, o na vaai mai lea o le siti a kono le lotu. Wa mai tā vita arakuna, o te ofa ku yake o e whangua le whai le lotu. E whai ei lau whalesa. Wa mai tā vita, whaafitaia mo le ofa. A o ke manga o ai kokongi ni mea. Nga o noti, I need to pay the price. A lot of the times we need to pay the price. Amen. Whamai tā vita o te le ofa la worship I le tua, I se mea ele I tau, ele I alua I sau cost. Ina ua uma o na whaile tā vita o na toi matau tia la ia o le olanga o tā vita. Ina uanga sala tā vita ia pat sepa. Whamai le tuspa ia, ua tangi tā vita, ua maua le ova ka vika, o mai le salamo limas fumaltasi, whamai tā vita, le tua ua uanga sala I o ruma. Uanga keke ka vika, ua salamo, ua contrite heart tā vita, ua o mai le melea, ua fefelo na loto. Whamai la ia, ta le tua, uanga o oea uanga sala iai. I o luma ma o luma, ua uanga sala. Ua uanga sala o la uanga sala, o la ua mio leanga, ma la ua mio le tonu. O mea ia ua whaia. Le tua wha mangalo mai a te au. Wha foi mai lo lofa, ma ia toi wha atumu le loto fau a te au. Ai awale avesia lo wanganga ma. Please do not move your anointing from my life. Ina ua o mai la salamo le ka ko pese ai. Whamaile tala tuspa ia, ona whamaile o tā vita. Bless the Lord, O my soul, and all that is within. Bless the Lord, forget not all His benefits. Now, what is real worship? Real worship is ua whamaulalo lo lotu, ua repent lo lotu, ua ia te oe le fear of God. That is the people. And when you come to worship, saula te tapua. Whamai tala tā vita, le tua wa umana tua menga e whaia. Worship is when you come and acknowledge that God is the source of everything. God o lea tua na ia vatu ia te oe me umanga a saula te tapuai. I tatou taimila worship o low lifestyle. E te taunga e ola whapengai asa uma, taunga e ola whapengai lea tua. A tatou mai fo ilai le vaenga leo le worship, le whai tatou praise and worship.
What a beautiful worship today. The glory of God came. E saula le taimile na, e tu la worship. E te tu le tua. Oka o kai. Le ti ngā sao iai. Fitu tausanga. O ti ngā lo anko. Ma lo ko lua. Ma awa o whaato ese. O langona o sa loto. Lord, I worship you. You come to worship. Real worship is when you acknowledge that God done that for you. Na whaiele tua mena. Wa isi ka haka mai viinga. Ole si e whai le alvi inga. E maka le whai ile kir fong. Maka kir fong. Ale ole ngā, ale ole maka kir fongi. Tiste pak fuale si ka haka ngai. Olai on wo o mai mamalu le tua mai. O ala ko me whai whai aso lea. Se ako e whai esa si pōle ulu. E whai le worship, ala heka langoa. E whai le worship, ai aka. E whai le worship, ala ngofo ilalo. O le sika haka whakari se umare worship ko asau loko. Ala ngai whai le worship o alu i whafu. O le si whai le worship, e pe o sifi. Ele o se sifi. Ale ngai vai o si ang fo le yam moi. E wala ka ang po. Anga ele ka e ki worship le leia. I'm telling you why people go through that. E ala fa matavita. Ele ngata ina wa e vivi mai whawhetai le tua I mea le tua ngā whaia ia te oi. Awa e whawhetai le tua more benefits ma whawenga na whaia le tua. So when you come to worship, real worship, e kilo iei le tua, e le koe suea ioi le tua, is when you vivi le tua, ma e whamanatu le tua wa whawhetai a te oi, iau whawenga na e whai, whawhetai lau ta vale, whawhetai atu le tua, o te vivi atu le tua ia te oi, sa o mai a lewo o malolo. Whawhetai le tua ngā Avia ue, e whai lau cold case, a ua e whai ala whawenga. E le sia wali tatu ka le sia, ngau mai ua face a very tough cold case. Wa saungi, wa la su ele si whaenga. O vai atu, ele eise me whaingata le tua, ngā keke roa, ngā keke, le lei kwa keke a. A umaronga rua keke, ngā ore whakau mesa o keke. Whapupūtala. God changed. God did a miracle. God canceled the whole case. Ngā ula ala akua. Le mua kua wa le ko kupu me lo la kua fa le tua o ke uru le tua o ke fa maulalo le tua se o le o fa ko ese o fia fa mai le tua I can see you I don't have to look for you I don't have to seek you I can see you what do you want le tua se kencho ai ana mes ko rua le ma fa pupula la maka ia I loa la ua e kaun keke me kaun fa keke me a uma lo tatu sauni a esa vali fa ia se vali fa pe keke fa a makai fa pe nga that's a good start keke ia fa pe start with the natural e umai wo ako me e ala la o ngā lele worship ka ngaka. Me mua, ele I maua ele tu. That is why e ke whai Facebook o lai whai le worship. Mo ia. That is why e ke moe a lai whai ele I maua o ele tua. Ai ala ngā le I maua o ele tua, e ke rei keke. Lai lunga loto, lai maai le loko, o lai haid le loko. Continue ai ala whapenga. E ke koe inga o sue o ele tua. Se o se alo leo aise.
olo granddaughter ele la ako. Amen. So, se vai ko mai. Ole mea lai tupu. E ala ona le maua o le real worship. Langa e ke le I maua se encounter ma le atua. You have never encountered God's goodness and God's benefit. Ai ala nga le maua, langa le aki whalongka. You will never see the goodness of God, the benefits of God, the greatness of God if you keep whamaurunga I le atua. Whamaurunga. You will never. E ke loa, e maua loa, e ke maua loa, e le koe whai Facebook loa pe asau kia sau loko. E ke sau lotu, ngā lau kua sau pe, oh Lord, you are so good. Oh, praise you, Lord. I'm going to spy on you next Sunday. That is worship. That is real worship. Is whatever you ke lo tu spaia. Me nga awang e give up, awang e complain, pe e go through hard times. Ole melen ko wa ia famal tala tu spaia. E le ma fai ona tu ina tu le tua se tinga ma se tofu tu fonga e silia tu le me ke mfainga handle. God will never give what's more that you cannot handle, and God is so near for ele tua sa like escape. Right? God will prepare a way out of you. That is why, o lesi kangaka, e whai lor ka la lesi, be vai aku lai, e si kaimi. O kako ma ele ngā ia. E sauru. Ma ale. O lesi o le ma ale. E pe o le kini fua mo fu ngale kue ro kai. A e ma ale. O la su e o le. Se longa uakai. Ai kupu marika mai mofo. O ngai maka ukia dea. O lesi o lai e wha penga mio. E te leiloa. O lai fau o ele tua ya makua. Fau o ele tua. A e o lai me kinga. Me mo ya e loa. God is watching you. Aua le vave lo fai kio. Aua te vave ngai komumu. Many people. Kelo kangaka. E test mai le mea. Ala ua umanga I a inga I o whasosolo ai au lau kusi ngā rima. Se ranga mai kaianga, se ngā whaifoi mako pes, ngā awhoi pes e mako group, arwhia poko ia, se ngā mako kaunga kua awoso mai luma. Ngā whailele ia o ngā mea whai akue. E kei loa. Get over it. Look at God and say, can't wait for God to take this so I can be more ngakeke. A iai le mea se le si whai. Aua e te alu ma ka la I kalaleanga. Ta la I tala le. Aisia, wa umal kako kai. Next week, I'll take you to another level. Amen. Take you to another level. Let me summarize what I said. O lo sa ili le tua ye tapua I le nganga malfa mauni. Lona ole yone na fa lua kolu lua fa. Lona lua a maua lo o le tua e maua o le tua mafia ki kilo o le tua pe awalalo lo loto ua makua I whako ese yau me se ma ua e ngatete we have the fear of God o nga maua le o le tua. That's the second thing I spoke about. Melon tolu. A maua lo le nga e saulo le te tapuai. Wa e tapuai mua wa e whawhetai le tua ia umea valea uma yang whai. A ua whaasa o loto o le tua. Lona lua e te whawhetai le tua ona ua e mana tua o ia na fowai me alofa le ia te oi. E ke whawhetai le tua whamai ka vika. Awane ingalo na me alofa. Forget not his benefits. This is now, you are really enjoying worship. E ke reo koe sau e kukuma e whaikakala le taimi o le worship. Awa e makua I vivi le tua. Wa e whala au Maureen, se awa wha umane mea. Se Maureen, ke le ale lisi le iai. That's the second part.
The third one, when you come to worship, you are worship from holiness. And that's where you get to the beauty of holiness. Next Sunday, I'll take you deeper to the secret place of God. Amen. Yetato tula. Famatala tuspaya. Famaltuspaya. Ina ua salamo tavita. Contrite heart. Ona alulo tavita ua fau live altar of worship. Fa se silo se vai mai fa mun. Tele tangata o tato o ngaile yaisi ngaluenga fa ngai o moletu. You start with worship. Last week na yaile tato auto-space. Olo yaile tato pepale akadinia fa mon mole ilato umana o levala au levayasole. Come and feel this form. Elanga ole upunga mai levayasole. Mukama tia lava le mela fai le tu. A fainga e sau levala au fa mon mole sau abel pepale. Fa tumu ole a process lona lua. A efia pese ile tato worship ministry. O te mana o te sumai lumane. Lona tolu a efia kai vi inga ile tato worship leader sumai lumane. Fa pupu wala ngale ele si global conference dela amata. So a mana o e vatu loa oi. Ia ile passion po le mea lofa wa mana o fa ngai oi fa mol sa vali mai lumane e pupu wala tato moment lea. Mai la tau ia ngā tusi pese i le vaiaso lea toi sutasi mai whamole lea la watulau pepa lea o i la tau a ei loa i ei lau kālengi e te fia tātā whaili su mai lumanei whamavame mai ia su mai a e fia ngā lue mai tua le media. We need some people there whamole su mai lewa su mai ya ata Te loa le pe o koluwa yaso le ka kengei. Se fale. Nga o kukui au va ai mau pese atu lau ka mo akarungai. Wo o ka malo le microphone. Ata o lau pepa lea. Sumai.